Un beau jour. Un beau jour, les paroles du poète pousseront comme les fleurs dans les champs d'été. Les vagues de nos larmes écumantes se briseront dans des lointains d'amas d'étoiles. Les rayons du soleil vont écrire sur les hautes montagnes les paroles paix et amitié. Et les rues de la ville seront remplies de trésors insoupçonnés, comme l'amour, le pardon. Un beau jour, les paroles du poète chanteront dans la langue des anges et le sourire des enfants. La joie remplira les cœurs des innocents, qui oublieront le racisme, la faim et la douleur, et casseront en miroir les tristesses de la solitude. Un beau jour, nos rêves trouveront l'espoir des âmes sages, et le caractère sacré de la vie va régner sur le monde nouveau, gouverné par les poètes libres, un monde de paix. Je n'ai pas fait les croisades du Moyen-Âge pour occuper les terres saintes. Je n'ai pas fait l'Holocauste à tuer les dizaines de millions de gens. Je n'ai pas fait l'apartheid pour séparer 2 millions de personnes. Je n'ai pas inventé l'extermination d'Auschwitz, Birkenau. Je n'ai pas massacré les Indiens d'Amérique. Je n'ai pas laissé tomber la bombe sur Hiroshima. Je n'ai pas inventé le bolchevisme. Mais parfois, j'ai honte d'être humain. Les étoiles sont des colombes. Tu sais, les étoiles étaient toutes près de la terre. Des colombes volantes qui éblouissaient les cœurs. C'était il y a longtemps. Les hommes étaient des saints. Leurs âmes étaient ivres, leur quotidien plus humain. C'était avant le premier clash, avant aucune tuerie. Le ciel, lui, avait choisi l'éloignement pour garderie. Un jour, d'une belle harmonie, naquit un gigantesque ego, qui ensuite est devenu le moteur d'un terrible embargo. Puis du sang a coulé, a jonché sur toutes les rues. Le ciel avait eu raison sur les colombes au corps nu. D'autres sont définitivement allés rejoindre les cieux. D'autres sont restés dès lors sont, pour la paix, un symbole pieux. Courage, ô petit orphelin, seul, sans nom, sans patrie. Tu erres, vagabond, par la pluie et le vent, sous le ciel barbare et sur le flot mouvant, où, depuis toujours, crie ton âme endolorie. Dans ces ténèbres, dans ce noir éblouissant, muette âme, un jour, la fleur qui te fut ravie, repoussera dru et parfumera ta vie. Alors tu seras heureux et fier de ton sang. La colombe désespérée. Quelque part, entre le dollar et le pétrole, la colombe aux ailes alourdies a trouvé refuge sur une île perdue. Mains justes sont partis à sa recherche. Mais trouver une île n'est déjà pas facile. Et y trouver un oiseau en plus. La colombe en est revenue des humains. Elle a beau brandir son rameau d'olivier, plus rien n'y fait. De plus en plus d'enfants, aux yeux hagards, de plus en plus d'hommes, sacrifiés sur des champs d'horreur. Des ogres aux grandes dents ont pris les rênes des biens terrestres. Ils s'en délectent grotesquement, oubliant tout ce qui n'est pas profit. Ils vident le sol de sa substance, ne laissant que poussière après leur passage. On appelle ça mine désaffectée. Mais aujourd'hui se lève une armée différente, une armée teintée d'amour, une armée qui dit assez, une armée avec un drapeau où il est écrit
cessez le feu. Une armée qui prolifère et dont l'écho se propage. Et voilà que cet écho parvient jusqu'à l'île où s'est réfugiée la colombe. Il s'y répercute d'écho en écho. La colombe frémit, elle secoue ses ailes, elles se font moins lourdes. La colombe exécute un vol d'essai. Et la voilà qui s'envole en suivant l'écho. Le mot amour a résonné et le noir se fait lumière. Voilà des héros sur les routes. La colombe reprend espoir, tout n'est pas perdu. L'amour vaincra. Et les ogres mordront la poussière. Un jour pas si lointain, un jour de blé et d'eau, un jour de rire et d'amour. Amour, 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 scande la colombe dans son vol léger, léger comme l'espoir. Terre colère, errante de l'azur déchiqueté, amante d'une étoile chauffée à blanc, jalousée par les naines, adulée par la lune de mon firmament. Mer minérale, océan de vie, abritant vos rêves dans mes nids, et versant mon éther sur vos douleurs, m'accrochant à la danse céleste, fière de vos rires et de mes couleurs, depuis que l'aube de votre humanité succéda à la nuit de mes temps. Commença ma géhenne, mais je ne l'ai compris que maintenant. Homme, j'ai mal au ventre. Vous me nourrissez de sang. Vous me servez des pleurs, d'enfants en cadavres hachés, des cœurs d'acier à grignoter, des plats poivrés au malheur, des gémissements pour dessert. Et le pire, c'est que vous croyez bien faire. J'ai honte d'avoir misé sur vous, d'avoir versé l'eau de mon ciel sur vos visages de loup, sur vos cœurs de fiel. Homme, chaque matin, mon étoile pose sa lumière en doux baisers sur les fronts de toute l'humanité. Et vous vous levez, regaillardi, hélas, vous écrasez la libellule qui voltigeait crédule pour fêter votre réveil, et vous épaulez votre haine, et se meurt l'abeille, et tarissent mes veines. L'eau de mon ciel a un goût de soufre, les roses se plaignent de la rosée, elle irrite les pétales, elle sent mauvais. Les pommes enflamment vos gosiers, ma mère est un terrible gouffre, où vos marais noirs dessinent vos repères. Votre vie est une sale guerre dont je n'ai que faire. Laissez-moi à ma ronde, à ma transe. Autour de mon soleil déçu, je veux regagner mon estime, redevenir sublime, retrouver mon bleu qui a viré au gris, revoir mes abeilles et reconstruire mes nids. De vous, je ne veux plus. Gaïa, je suis Gaïa, non, je ne le suis pas. Je suis la douce Agartha, couverte d'ivraies, mais plus pour longtemps. Je vous catapulterai en un rien de temps, hors de moi, hors du temps. Alors ma vie intérieure s'épanouira, et de mes entrailles jaillira une humanité digne de moi. Mon cœur. Mon cœur ne peut pas rester indifférent devant les bombardements dans les pays de mon âme, à savoir la Tunisie, l'Égypte et la Syrie. En Tunisie, des militants sont partis dans le sang, car ils militent pour la bonne raison. Des démunis ne trouvent pas parfois l'eau potable, le pain de la journée et l'eau souhaitée. Mon cœur ne peut pas rester indifférent devant les bombardements en Égypte. Les gens meurent
comme des mouches. Oh, mon âme gémit et mon cœur pleure dans une grande tristesse. En Syrie, la révolution n'a pas encore abouti. Pour la meilleure vie, des civils meurent, des femmes, des enfants et des hommes sont alignés dans la rue sans âme. Qu'on arrête les bombardements et qu'on donne au cœur son rôle de semer la paix et l'amour dans le monde arabe et dans le monde universel. Unissons-nous pour l'amour et pour la paix. Ma plume laisse jaillir ses pleurs sur mon papier qui ronge ses ongles dans une nervosité du temps. Quant à mon pinceau, il opte pour les couleurs noires et grises. Opte-t-il un jour pour les couleurs gaies? Paix. Dans mes yeux la stupeur, ma jolie robe blanche s'est déchirée en lambeaux, le vent me glace la peau, malgré les persiennes closes au vent du soir, le noir teinte le ciel. J'attends depuis si longtemps cette paix universelle, pour tous les peuples de la terre, le respect de la dignité, la liberté. Pourquoi autant de colère? Pourquoi autant de haine? Pourquoi toutes ces chaînes? La mort entraîne la mort. L'enfance porte le deuil depuis trop longtemps. Les larmes se déversent inutilement. Je veux contempler avec mes frères les éclats du soleil, teinter tout ce noir de lumière. Je ne veux plus attendre les mots tendres pour apaiser les cœurs de ceux qui, par malheur, subissent autant de sévices. J'aspire à la justice et à la paix. Pour ce faire, cessons de ne regarder que notre petite personne. Écoutons le glas qui résonne. La guerre n'est pas qu'une simple histoire de blanc, de jaune ou noir. C'est la porte que l'on referme sur l'humanité entière. Derrière le nuage, un immense nuage s'installa dans le ciel. L'obscurité gagna tout ce qui fut merveille. Pendant des mois, des années, notre humanité fut le théâtre sanglant des pires atrocités. Des êtres alliés réussirent à vaincre ces monstres, démontrant ainsi que tous les hommes unis contre. Ces idéologies malsaines pouvaient encore triompher du mal et de ces rapaces d'or. Nous vîmes auparavant d'autres nuages grisâtres. Nous vîmes également le feu brûler dans l'âtre. Mais combien d'innocents par millions et millions sont morts avant, pendant la finale solution. Et combien d'artistes aussi. Dans les geôles, les camps, les chambres, les fours sont morts en déplorant le décès de l'humain face à la barbarie, le décès de l'humain face à l'hypocrisie. Mais derrière tout nuage ressurgit le soleil, et derrière toute ombre reprennent vie les merveilles. Le temps comme processus, les nuages se succèdent et l'ombre s'évapore, sous ses rayons elle cède. L'être humain n'est pas une simple marionnette, et l'histoire encore moins une simple opérette. La paix réellement est un très dur chantier. Veillons à ce que toute victoire puisse perdurer. La voix de l'orpheline. Il ne me reste plus qu'une triste voix pour parler, plus qu'une seule ombre pour me cacher. Je n'ai plus Dieu, il n'y a plus de lumière. De ma pauvre bouche, j'ai bu trop de poussière. Je n'ai plus de larmes pour apaiser ma peine.
Un sang intrus coule dans mes veines. Mes larmes se sont volatilisées avec mes parents, et de mes yeux coule un torrent de sang. Ils sont venus faisant de ma religion leurs armures, cachant leurs poignards derrière de grands murs, comme autrefois, quand venaient les missionnaires, traînant derrière Jésus-Christ des fouets sanguinaires. Ils ont dit qu'ils n'agissent que par les mots de Dieu. Par Dieu, ils ont détruit nos rêves les plus radieux. Et par le nom de Dieu, ils ont massacré ses fils. Puis nous sûmes qu'ils n'étaient que des terroristes. Ô mon Dieu, je crie haut, que tu m'entendes. Les hommes sont devenus fous et nous pendent. On m'a défloré, on m'a pris une mère et un père, des amis. Et dans mon ventre, un enfant crie « Mère ». Qu'ai-je fait? Qu'ai-je fait pour mériter ce sort? Je parle aux affranchis, car j'ai besoin de support. Que vais-je dire à cet enfant que malgré j'aime, que son père est un violeur, l'horreur des poèmes? Au nom des enfants qui ne connaîtront leur père, hommes de bon sens, ne cherchez plus loin la guerre. La guerre, c'est l'orphelin, et la veuve et la violée, qui sont morts vivants, en voyant leurs amours envolés. Aux états du monde, aux sciences et aux techniques, halte à la fabrication des armes nucléaires ou chimiques. Trop de guerres ont secoué l'humanité, trop de haine, trop de larmes, trop de sang, trop de feu, trop de peine.